bose babuhezagi ubashigame kandi ubafashe nawe mbwitubire gasubiramo ako kantu n'ikibazo cyawe twagize gukora gukora matarani katiri biri hasi gose zamanda kuri tranikade mbwa niba ntabwo bari bujuwe bambe ho bari ubukanye aho n'ubukanye bwanyu bushoboka twagiye nezerwa hamwe na Yerusalemu himbagwa hamwe nayo mwebwe mwese abakunzi bayo nimuhimbagwe cyane hamwe nayo mwebwe mwese mwari muyigandariye kugira ngo mubone konka muhaze n'ibere ry'uruhoza rwayo kugira ngo mwonke musoserwe n'umwuzurira w'ubuninazo bwayo. Buniza 66 umurongo w'icumi n'uw'icumi na rimwe abivuze. Wewe wari gusengera uburira, wewe wari gusengera ubugwaye, wewe wari gusengera ubugowe, Imana iraje biduhoze twese kandi duhezagire. Nugira akajambo ukuye ku mutima wawe ukabwira Imana kandi witege kwikumva ishaka no kukwishura. Turagutuye ubuzima bwawe nabo bose babuhezagira, ubazigame kandi ubafashe.
mwese muhinde umushitsi iyo mwumvise ijambo ryiwe. Turi mu isaha ya saa 9 niho ariko harabera igicaniro cy'ubutabazi bw'Imana ku buzima bwacu. Izamu niryo hagati ya saa 9 na saa 12 z'ubuca. Ni izamu ryo kuguruza ikirere cyiza ku buzima bwacu. Niwemere yuko umwasi yubikira inyenyeri yawe. Oya, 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 oya. Bibiliya iravuze muri Isaya 66 umurongo wa 5b ngo bene wanyu babanga kandi bakabakumira bakabakorera inabi kubera izina ry'Uwiteka, barabacekeje bavuga bati umukama nani naze kugira ngo twirabire akanyamuneza kanyu, ariko bo bazomaramara. Erega urwamo rw'intureka rumwe ruvuye mu gisagara, ijwi rivuye mu ngoro n'ijwi ry'umukama ariko arihora abansi biwe, kandi ariko arahorera intungane ziwe. Wakoze kubyuka gusanga, ndasabye Imana ikugururira ikirere cyiza ubone kunezerwa mu buzima ubayeho. Turagutuye ababyeyi bose, turagutuye bene ibibondo, eka nabo bose bagukunda, nubazigame kandi ubafashe, dawe mbwitumbire. Ibisabisho byacu mugama nibiduga imbere yawe, umwotsi w'isenga, turagutuye uburundi bwacu hamwe nabo bose wabushize, nubazigame baboge, dawe mbyeitumbire. Ibisabisho byacu mugama nibiduga imbere yawe, umwotsi w'isenga, turagutuye amadini yose hamwe nabo bose wayashize, nubahindure baboge, dawe mbyeitumbire.
turagutuye abigeme bose, turagutuye be n'abasore, nubwo rwaruka we n'urugize, uruzigame rugusenge, dawe mbwitumire. Ibiza bijuga by'umugama n'ibiduga imbere yawe, umwotsi w'isenga, turagutuye abagwayi bose, turagutuye abagowe, turagutuye abashomeri, turagutuye abihebuye, turagutuye ingumba zose, turagutuye banyamadeni, eka nabo bose batunduye, nubabore baguhaye, dawe mbwitumire. Ibiza bijuga by'umugama n'ibiduga imbere yawe, umwotsi w'isenga, yabyaye atarinze gutera ibise, abyara umuhungu atarinze kumva imisonga. Mukama duha umugisha uzira umubabaro, duha umunezero utongera kwa gahinda, duha ibyishimo papa, duha igikundiro, duha ubwiza, duha ubwenge, duha ubwitonzi, biduhe tutarize kumaramara, utwishyurira imyenda. Ninde yigeze kumva ibintu nk'ibyo? Ninde yigeze abona ibintu bimeze gutyo? Mbega igihugu kirashobora kuvuka ku munsi umwe? Mbega amakungu arashobora kuvuka mu gihe kimwe? Siyoni yabaye igitangura gutera ibise, ibyara abahungu. None jewe no kugurura inda igaheza n'ibyare? Niko umukama avuze. Ni jewe noba n'umuntu kubyara ngaheza nkamwugarira? Niko Imana yawe ivuze. Mukama none rose urubyara barugusaba, injiza abana mu masezerano,
yose iboshe ruhurira indushi nezereza abababaye humanura abahumaye bohora ibiboshe umve gusenga kw'abagukunda umve imitwaro y'abana bawe umve gusenga kw'abihebuye umve gusenga kw'abanutse hamwe n'abo bose bagarutse ubazigame baboge nawe mbwizumbire ibisabisho byacu mukama n'ibiduga imbere yawe nk'umwotsi w'isenga turagushimiye mukama turagushimiye ko utubohoye turagushimiye ko wumvise gusenga kwacu turagushimiye ko udukijije turagushimiye ko udutabaye turagushimiye ko duteye iteka turagushimiye ko uduteturuye turagushimiye ko utunezereje turagushimiye ko ugiye kutuburanira turagushimiye ko ugiye kuduteturura turagushimiye ko uremye ikintu gishasha mu buzima bwacu twisabiye ngo duhezagire tubohore dutabare dutere iteka tunezereze sigama imitima yacu bohora imibiri yacu tunganya imiryango yacu imitima yacu yifuza turaguhereje iki gitondo kitugirira icyumugisha ubuzima bwacu bugira impinduka amadeni uyatwishyurire intambara uziturwanire urakoze duhezagire duhembure tubohore udutere iteka utwishyure kubyo twagutuye amen ibisabisho byacu mukama n'ibiduga imbere yawe nk'umwotsi w'isenga